Nuestro tratamiento Bruxismo Out está diseñado para quienes quieren abordar múltiples preocupaciones a la vez, desde la tonificación muscular hasta dolores producidos por el bruxismo. A nuestra metodología que esculpe, tonifica y levanta el rostro, se le incorporan maniobras que alivian puntos de dolor generados por el bruxismo, al mismo tiempo que la tecnología EMS relaja los músculos del tercio inferior del rostro, dejándote con una piel visiblemente más brillante, firme y tersa en solo 50 minutos. No es magia, es ciencia. Te esperamos en Skinfit.